Ereponi phaing ko rahini rong mir dan community asa hemlong APHRC Dhonsuri aro kapang tang muchorjia phanpura APHRC Dhonsuri CC Women Wing chunbang phi basapi ingti katharpi parent body chunbang phi minuka bipia tumaphan ingwai thusi pek pondo lapen ingtang rakpen chingwai chingsai pido pontu Kewangji surhini rain ko trok sengkan MLA kiling nang tibok bom lopotsi ratchari tin da methason kachabah jia phan ke klempon bomason si APHRC asong penta amso se kapang tang thuji kachabah dunji pupen APHRC Dhonsuri CC Women Wing pen rongmir dan community asa hemalong mai pidulo mai ke pidopon atheke lahelo kidam tang arni APHRC NGO jem hanse atumalong APHRC Dhonsuri aro Women Wing amai phi aitina timung pi pen chunbang phikalia niti sopiatum chepok dun et ajoini uthot APHRC Dhonsuri Women Wing kapachari thujia phan upen basapi ingti kathar pia phan chunbang phiar puingbai ponno lapena duntu minuka bepia phan parent budi chunbang phi ar pui chidon sarpen pek pontilo sonsi so mai long APHRC tiri piklembang kursing timung organizing secretary Women Wing chunbang phi ka kurang pipi Dunmai phi risika milik pi difuel e amai phu diuri teron chunbang sipson hanse klembang group singing hi difu mate APHRC Dhonsuri CC amai phu mon sing tokbi chunbang Women Wing Youth Wing klembang phubang phi atum chetong donsi mai RD dok klong pen ingsam jen pen mai pichun pa kepini dak Dhonsuri constituency along Women Wing uthot ako arpu মানে পিলো কাপাংনি পন্থু লাকে পিনি আরপু কাপাংনি পন্থু লাকে সিসি উইমেন উইং আমাই ফি লাকে মেনুকা ও কালি বাসাপি ইংতি কথার পিয়া ফান্সি পেক পন্তাং লো লাপেনকে সিসি পেরেন বুদ্ধি লং আ সেক্রেটারি লো আকে হাই পি মেনুকা বেপি ফান্সি পেক পন্তাং লো তাসি পিনি পেন আলাংলি তুমফান আরপু পেক দেট পেন পিনি পেন আলাংলি তুমফান উনতেকেলা ডাক ধনসুরি কনসি লং সিতামে মানে ingtang kring pen si kam klem pon popusi ningje the pon rolang litum phan kasi un an pen kelang litum phan kapa klem pon ji phan ke nilitum central committee women wing atum pen sita me ba nilista me central committee pilo APHLC committee vice president amatlo la pen ke punili dung ke do bang kelang li ke kakurong pipi alang li ke central committee asik women wing secretary lo alang li bang ke la se alang li hin pen sita me lam the Pathan rin pansinili hin pensioning rin. Oh piniladak Dhonsuri along kedamtang arni bangke women wing seta me parjab elo seta ke claim bare matum punang kokpo ladak along secretary la pen assistant secretary atum alang litum mabang puthot la non la NGO APHRC long chipo okdun det la poson si tum thek long lo la si pini abangke la pulo nilitum APHRC women wing satum setame jakong kachi pherang lo kidam tang asom kalisi non prang bang jibang ke nilitum ansu si a constituency tin setame nilitum kapang tang je phan si nilitum non kam claim lo la si da Dhonsuri constituency long seta alang litum damjui pusita me alang litum pena par ake thek atum ba alang litum pena par ka active atum aphane litum pini puthot ar pu pipon thulo lake ladak along secretary basapi tikathar pi alang li phansi ladak Dhonsuri women wings ki japon je phan alang li phansi ar pu pipon nalo alam the bangke apelo kedam tang Women Wing la Dhonsuri APHLC Women Wing bang khala inut bahini apo ko joini tapen tangka joini mar alang litum khala BJP tum ke toy NGO long si alang litum dun jui pot hala so adim bat puthot ke pa playing e fansi pin litum dak bahini afan arpu pikang lo alang li men bangke basapi ingti kathar pi alang li ke Dhonsuri Women Wing secretary lo lapen inodolang minuka terang pialang like Dhonsuri constituency long Women Wing secretary la parent body lo alang lifanta pekang lo lape halang litum pekang belang tumta
ning kang sampai nang deng dun lo ase alang li tum ta lam cepak lang lo jen itum ta kewang jiar ni bangke sar jai ka thar nang ke ja ateng si tum ta arjab don thit polang li nang thana teng si tum claim dam polan so se si aprang ke dam tang hal ar pu pen ka chi ote kang hala BJP ke seng RSS tum ke seng NGO lo ke dun tum aphan pen te lan so se si alang tum pang time busi lam chang nang chipi dun lo la pe nili non e pachini ni bangke Karbi Anglong ke khai afan claim klikela jai ka thar sara nangaja party APSLC pe naka preke na hok ta twar theklong lelu nang litum han choro lo la dak mai long nang tum litum han ang ding ploi pen krisip la pen lam gedeng pon pot choro pat pik lo la si ethe the ni ni po helo pini a me bangke mo pen litum ma prang jong women tumen da peklang lo la si hok lo la si party constitution na teng si non ke claim pon ja phan si sik lo la si aprang non ke dam tang an bangke dhok committee lo la si APSLC kriya pon ja bangke awing amokha bangke presidency awing buksep aprang masi paklang dak lo yudwing le punoi pen ke women le punoi dak ke secretary si chari pon po la pen ke mo mai meeting ka do we kirap dunya bangke la ke central punoi LA level le punoi la dak ke ha dak ke parents budia tuma VP tum si chirap dun pola son lo la pen ke president mata chirap dun pola son si condition lo pinchong pon lo la suang deng le rok sinon bangke full plate ki seng ye phan ni tum chisik pon lo dak don sri condensi ke a the bangke a the jilong lo bangke halang so a presidency ke hang long le dat po mase aneng chipai siksak ma dak pen karup la son a to ani no bahani je ponsi dam lo NGO APSLC long la si APSLC ke la ke political jongjung kali ke claim pon ya son do pit litum ke APSLC phanjong si rap tum chupai the pulote litum ma khai le pen det ki vir lo la ke ekdom 100% lo ka de the long dak lo a the ko pe polo alak non ke dake bang sarkar tum re pi ke posini le batai ta ninjelo dak not company ke wan barat industry ke wan barat dake det king thur ji kali lake ke jong si la hai scheme amokha wanji pulote industry le punoi factory le punoi wani pute ke control ja kong aprang ni tum hana pidatha posini tum ke hanglo lasi dak ontoto eta autonomous state long nang po kaliente la 6 rula law pen ni tum han chiponai ponsi paragraph 2 sub paragraph 7 ke hai tanga teng pensi dake pachun det nang po la polte ki sumana bang keli tum ki chi khangnu ya kong dupu athe ko people lo pulo tangte dake la haya factory la pen haya industry pensi muni tum ke piyo pen long te khai so phan e pavir det ti la si business men lo ke join nai lo bang khai pia tum ke mang lo la ke la pen ari sim lo la si Muslim emperor si paprang ma British emperor si paprang lo pir khelong ke la si niligi china tengke Muslim emperor si paprang lo halas ho Delhi long ko malo richo ke la si Jahangir pusipu Jahangir richo si la si British tum afan permission pidet East India Company amen pen netum India long business claim ji pulo alang le si adim che peksi dak si kem padulo la pen permission pilo a phia bang ke Jahangir phanda plung jo lo kente jo la son jo la si business pen lasi non khai pietum la tum chini businessman hello det ke to khor banga det ki thidam banga phan ke pavir dam joy nai la puchini lasi la factory ka do ka we na toy loposin non pini chi pharang phansi dakta women wing ke pang tang ya phan se puthot dak connection teng bena ke seng la lo nilam theke Pini ladak Tonsuri constituency women na committee ke seng pon along ilitum pachun long pamelo nasi non arni ong epin pen ni cap angbong si full fledged body setame paseng pon thuye phan LAC pen chenglok central committee pen setame order pitikang lo lasi la soteng men si klem pon po ase nilitum dipu LAC angkang constituency trok do lasi la so angkang along an setame la constituency trok along setame nilitum prapjin pen women a committee abangke full fledged constitution a tengpen APHLC a song a constitution a tengpen si nilitum parjak pon thaipo la pen non setame women satum neng tangun o joine si litum amuluk setame dopik lo la si la so long an su sika pang tang pon thaje phan la pen kewang ji akilik along setame wan su sing tang pon thumu cha je phan se nilitum dipuel AC pen setame asai bangke claim pon bom lo la si non da ke chengsi la induction mate la arpu ke pek pona program bang nilitum pachun long pamelo la se kewang jiar ni bangke nilitum la constituency trok along setame pangcheng pon po la se monida tumna chi todun pini setame nilitum along bang trok cap so se executive body lo alang le tum che tong pensi don suryang kang pi
काम के क्लेम जे फन रंग तुम सिक लो असे के वांग जी आर नि abang ke Dhonsuri constituency si tame arong ke ateng pen athi si tame ka pathe pen ka success ya na sinil tum dam bom ason si thek pon nong lo ape ning che thepon klong lo lahan lo ning che theke non si ako ki bathulo ki partang ke klem rapet dam rapet pusta me klem no dak ason do koklo banghala tumbang na iri kang lap lo ni tum phan nil ke kedam tang ke vice president hala tum ke president lo inu ke no ke secretary pulo tha tumbang bang nang chika kang lap ta ni tum te ning oi i ni tum ing tang thebla nile tum non mata charge up thebrang na se hala tum dam jui pa te ning oi i ansu se chipang tang thu po thema je ai sa na thana tuwar ke ne tum ake hinu thegam mung le ake me si ansu si bang nang ke ja pon pot ni le tum ansu si chipang tang pon pola non Dhonsuri constituency peng ke dam tang pen te non si ke ja pon ako non ake mi ni le tum jer pi chelong non thulo pon non ba klem pon pakka po chipang tang pon pakka po personally tai ning the pon lo pini peng ke ansu si jakong ta long pon puma pusi kadok we hanta ilining sam dolo ning che the dolo sin lian beng ke anseng pachini don cholo Lili Phan yo Central Committee sar by do dong wang pen arpu nang pi pen nili ningak long pen so deng don lo la pen non ke wang ji abang ke nili un an ke chapang tang pon ji la pen claim pon ji la women wing along pen ko an ma ke claim nang ji arpu nili arpu ateng pen an nili claim chepadu pon po si nili matha pon lo ningak long pen la pen ke dam tang ko an ma ke cepaduk tang la an su se si non ke wang ji phan ke an su se si ni tum women win pen ke an su se chapang tang an su se bor iji kathar sa na ga ja to bar ke ni tum iri re la pen teng ni momo sita lalo ni li pachini bang ke si pini ing tangkring pendak 19 Dhonsuri constituency along mane rong merdan community hall along nilitum Dhonsuri constituency alolo lasi women wing ing tangkring pen pini seng ponelo lasi amen ke secretary amen ke basapi ing tiga tharpi lapen ke parent body secretary la women wing elong ke minuka bp laling tum bahani si dak pakru hak pen dak party kam ke claim pon po lasi nili ning thelo ning arong piglo alang tum phan ning thedung alang litum aprang pen ta claim cepaduk lapuju lasi akam ta mesen apor pen alang tum nang chetong dun pen apor bang maintain alang tum phan suri akero pilo nilihin pen lasi pen ke non ke wang ji la ni tum protest rally doji non ke wang i tareng ko rapo lasi asarni ta ni tum dak Dhonsuri pen ni tum an ke chetong dunji phan ke ni tum chesik iglo lepen ke thelam nili rat phan pachining tung je longle aputha ei tum ke longle hello main lo longle la ave pulete ajat kam ta li tum sulile lage lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang ake hai kata preka meeting long ta pupon menge longle ke in sita bang phange pitek the pualang li kata thanpa bom lasi asobuthak pulute alang li direction pinang po je non log Laxmi juri long hadak jitu Golaghat district pe na parloji pu dak social media long klang tan no lasi alang li direction pinang po je land and revenue jitu EM in charge land and revenue ang phan direction pinang po kam pa cheklemi phan lapeng ke settlement officer mondol SK tum phan da alang li padya depin pen direction pinang po aso long leke Karbi Anglong long le pot lasi la bang district Golaghat ke parlo long le laki ni tum kitia da chikra thik the laki Karbi Anglong long leke i tum do thip nai athe long leke ke the tan tagali along leke bihe Karbi Anglong long leke lasi li tum chinghon nang ji
long le le ave purte elitum sai ta chutikia thai ave hem ta chikim thai ave elitum kalbeng long rat is best elitum do thai ave ba dim elitum long le chaham long ima long le chahanam te long le na piji kali bang e pran mui sinang enji la pujo la sinili chunding ri lo Karbiang Long Autonomous Council jitu tim Karbiang Long alang itum la prabjin pen la so methang duty cheklem je phanili chuniri padikrim lo nilihin pen la pen ke longle astu bank NCHills dinsil pulo Dima Hasau Karbiang Long East West Dima Hasau la autonomous state long le tik bangke ili tum bangke apak aphanta long le bang pitek the ang tan pen ke bang du phan ke non la Adani puno Mukesh Ambani puno ili tum bangke long le bangke pipedat sigi meji pusi netu mahin pen mathadam chorol kadum